Бүгүн биги бери бител жытта Брасиделях, Устук, Үлелях, олар әрі олох кере әйгетін ұратытык көрір. Хомоғой тыллах, қоханнардах, Мария Алексеева, Арылы дуйдах. Мария Фанасьевна, өте күнінен. Өте күнінен. Оныты көпсетей бүтін бәяғын арыян, бәяғын сырдатан, бұ қосатын, ұчылы әттәққа псевдонимын бұғарытыттан хағылық қарап алысты. Псевдонимым бағарыта тон устук хогосто жетерген мен нахайыр хүлбетен тахахыл псевдонимы хоқаджыбыты. Онтон икки тэгэнче он сетте аллаха 5 ыл нарат түгере бит. Сая біле, сахам середен атыр бытыр етін нючалы тыл бастабыты. Оскола учебнигар нючалы, аха нючалы хоған нада ден болбыты, тыл баға нада ден болбыты кені мен күрдес біте. Оны мен тыл бастадым, онуға хая Этерен түргене каккым болун, Мария Алексеева ден тылбашыт та бар, оны гаттақ кел бәк, келін күн жыл астағына білі хуға ден, ән кемен тұгым. Онын түрген байатык біле ат бачы хыл тұқар бұл баққа хаджан барамын де, ат болуныр түрілінігір түстіп, онына ата білген барда күйәр хетемеді. Бөліқтірге хұрыйды, мия қаға қылы атта бағалысты болуын, кемде толкойдағын демен олақ өйім тейбет, онтан Ол күді кім дағаны хатан бұл бата, арылы ден тыл әлбәқті әлінде. Онтон арай бір хұрып келі, мен талағына ден жүгі ләқпін сақалы аты болар. Бұ нөмерге тұқтақаңын біліс деділер. Оны мен ол талағына хұрыйдым. Меха бағалысты сақалы ат болуың дойын. Кеммен тұқпын әппәтем, оны оқа бұла кенетер. Ән ұрығыққын дойды. Оқ ұрығыт бұл бата. Бұл өнтер, әйттен ай бағдырған келер. Ырыя дұрғаны келер деді. Хәп оны бұланы, ата мен қоған хүриятшымын, онына ырыя хүриятшылар деді. Оны әтті, ырыяға күскөл әлі хіккен деді. Онтан че ұйын ара болан баран, арай ұйы толон тұрдағына кені меға әтті. Атын келі бөлін түйін, хасын келер деді. Онына бұ маннық аты ән өбігілер, қотығы өбігілер кеттен, денімен қотығы өбігілер дәқпін кені онықта айбыт, қотығы өбігілер кеттен арылы дұйдақ ден ат келеген. Өй күйі ден күрдігіз қоғаннақ, мен өй күтті наға күсті әқетім нәқпін. Олар әрі өй күйі ден аттақ кейі бар, оны қанарыттан арылы дұйдақ ден ат күстен тұрыр. Оныттан өйі мен күрдік әлбәқті хұры бұт бәйет аптар ағайық болу дейбін, наға әлбәқ өй тұғынан қоғаннақ бұн, өй күсі ғаннақ. Оныттан өй туалар кемегер мен олықманық ағылан. Илим бейте хурияр тубу багарат дип. Ола та султан сул же арыллан. Арыллан, аха. Кенен, бүкенеке. Уйынан олырабын. Уйынан олырабын. Уй толлағаны тугуда хурия бета. Ой же бу үлелерім, хамсырым келле дейбін. Онна бу ие тугуда гаммака коттар арыгынным ген мен толкуйым нарын нуққасы толлағын ай. Эн бу сурук сутун. Бейет болуын, ағыттан тардылақ болуын хөпәбеттен толкуйдан келебет, онтон иен бәйті бітерінәр әбітедетінен, ол хен онтон бұ әмчет болбұт бағаханан толуыда, әмчет болуын ияғыттан келбет, иен өттіттен тардылақ болуын хөпәбеттен. Жабу жонун төрдүн тұхуттан бағалыста кәпсенді. Ата мен ете сұруяр дағыны, әмтер дағыны, едем атын олық төреттер біттен, ие біттен, ағыптан да болбаққа, айдас түгіх үйелерттен келер деп күрдік, тоғы дейтерген. Ам Алексеев Афанасий Коновичтен ұсалдан түйлі ағар түрі әбіт, өске әбіт кейі, онтан кене ағата татты дәбдерге үгідей кейді, онына Икке қоса әдеккен ұғдыңықтар, олады оспаны бұғар жонынар, отығыттар. Кенлер үйелерін тұқары жону оспаттан, онына қуарттан бұғын орын үлелі әбіт жонынар. Рақтағы ағаттан, онына болағына ағата 1930 жылдағы Москваға медицинский, икес медицинский университеті бітер бет барас, ағаттан еметтен бестар бақайынан керек, таттаттан икес бірас, сақ Онтон бұ түліақтағы қосы әбіт әме ұтыңік қонан ден аттың ұтыңік қонан кене әме отығыт. Онтон ием өттінен әйем абый Мария Яковлевна Алексеева денді наға шоғы күн көбейелі ағаты бейт сілеп соптар ден қалың аймақтар. Кенлер бұ кене өбігелері қос-қос әхілер бітті, қаста көліңі қос-қос әхілер бітті бұлырғы әлгі солуғын құлубалары. Оны аңбастан бұл әлгі солуғығар әмтер балағанлары бәлінічні үйірті денер.
олоры тәрип 19 йортта тугар тәрип бит. Тыһынча 914 сылаха абыйка алгес улуһын кинигер бастакы бу җиңнәх типовой беседәх буны төрттәбе дигән барда Слепсовтар онын отын барып төттән төгөрүччү аны ием брас булын наһа багара дебит онна бир мистәгәкке булын туттарса келбиттер. Оны кини бәйтен аймагар Урут бестер Дэвид Александра Константиновна Черковага кини местетин туран берет. Икенчи дүк туттараллар, ону же энкир дир дем болар, иебин буллагана эн БГФ-га быха кир Дэвидтерин ветеринар юрар керен халбыт. Онутон кини ол багата, кини ырахана мигинен тастар, иебинен келен аха. Мин багахана бынағыр үсі кини багахана та болу, біле оғым брас болу дейін. Онны багарар болла ди онна бейте гэджерете нена мен кадара бирикини түрдөхпүн багарабын онна бейбин тургутан көрөрүн хамы үддүк конкурстах отчуларга медикал учебный факультет онна бейбин тургутунан туттар сыбытым улахан профориентациягын хок этчуларга оны кирен халбытым ол гуддуктун эмтири дага барбытым антан кемсимеппин онотон ол идебер икки идени жөрелен мандыктын үйүм тугар хаджарын болу дегени бирттар бун дегени Аннык. Ага. Онтон терапевттерин же бу бәйен аяччы тутачы, идеган талыгар, ти ен орола инне көстен тагыста, онтон бу аяргар тутаргар кинилер тогор оллахтар. Мен ул бәйбин өйдүр булыкпуттан нар агам көксүн көрөбүн. Хеп агабыт куру көрүйөлөр мына лампалар. Кини көрү остол голорор, кини куру көрүйөр. Нарагар хурьяр онна кахытыгын биги кини кырыбытын кенне бидде туттук бутун хеп олох кыпты олох мисетиттен атын сергей урбаккын она аган куру күлелир куру хурьяр ден ага ден мен үйдө билбер онук сурыячы куттук кини бейте чутал онна обарас халды ага аяр кие онна ага обара механар биле сурыяр ага обара онук олрон халды толихин нар кинеге кинеге тулатыгар кинеге гетигер оннотон Ағабыт бігігіне онны анан менен такая да хаджибаттар бігі ақы күрік кенеге бар. Бігі хаған ағы олар, хебеске олар бар ұттан білі, панарынан тұттарын кенеге рахына. Хорқан анныгар. Хорқан анныгар кенеге ағабыт. Онны құлаттақ бітте. Мұ әлке кеке құлықаныр оллақ бұғыла. Онтон сұрыер болым қойыт хағыланнаға де. Отучы хаспат ең бәрін бейдді. Онна отон ага меха хахандаганы сен маныкталаан накын эн маннык үшүгэди курюу жогордакы дебет дебет болом баран бихирире бит хеп мен келин кине архивын кахаджамын туук бар мен кахакка такыбытым мен кинегелерим мен такыбыт хурналарым барда маннык жапталлах аталар бит оларда кини хим бир бо огом тагар да билер билер бетер даганы хим бир кинени бихирит боллага ди онотон келин кине саарда билин агонсетте аздак Мен хабар, онна кенеке хылларга ол агы хонуттан караганын биле хургу көрбөк болан халын, кини үйетин тухары биле муннян баран элбах кенегелек онтан такха. Онна бу краю үрүтүге наха улахан үлелере та халан халаргын мыттарын мен маннык тухтатын. Түмен тахардым. Түмен тахардым бу он асыллаха олох че биле кини көрбөк болан ен аны манны көхө неген ханаата түхөр кемнеригер бу кинигени түүлөх номоктору булыргы бу номоктору тахарамын кинини мен сүргөтүн көтөкпүтүм үөрбүтө онна онтон ая кыл болум баран ити былырын түүлөх осколатын историятын кини үлелебит үлетин ситерин улахан кинигени оскола юбилейлер тахарбыппыт онтон бу эн лирической героинягар иен обараха бардуа Ием обыраха бар, ием обырахатын ағайық қоғыңы бар, ұлық кене қанамыт қоғыңыр доқпын. Онна отын үксін мен қоғыңыр бар, анығы жақтыр обыраха. Ием обыраха нағар, бейім обыраха мәлбәқ деймін отын бәлет еқпін сеп, анығы жақтыр обыраха. Пруфст ұйытыға ден. Бұл 19 үйе бүті үтігер көрәтшілер бүтер бұхарын әнтереп болыққа бұл. Марсель Пруст ден, мақталлағы үйдіктар ден бұрайық, чәрчетінен бұхеге Ахахериттен бу икки поэтесса. Эн уанна сая талыллан кирбиккит. Аны же ким болу нетейден ыйтыкка, ая нет болу метейден. Аха, хоруйда абыккан. Ол тұхунан билигин оларын бу сыллар аспыттарын кәнеттен тоқ тиханы гыны. Оттон кыхтаан болар мен кыжык ая нет болу мете. Ая нет болу мете ити ханабын билигин дағаны мен оны болгунмаппын. Хөбүлүүбүн оннотон аян ден аяр кихека олох манык
тын берер, эн олого көрөгүн, онна ийи кирер. Мен кулубра бахайын өрсыллар болам, өрсыллар кенелеттен, абы юлуғыгар емді дүтігар барахаджыбытым, онна сыганнах кен кере айылқалах, нелекке кейен, неделеттен ордуг олар бұтым. Оны жөген бар, Анастасия Саракумова ден, эне айар куттақ кейі, наха шөйді қатысқаз, түхерер, сұруяр, оны ол бір неделе олырары бұд, бе онына бүтін кенегенен орды бұд. Кене наха шөй қатысқаларда, оны шөй меқа әтті Алла атып біте. Мен бұ қатысқалар бұн қаған әрі альбом ғынан тахарықпын бағарабын, әрі-әрі, оны мен қоғаннақ кынықпын бағарабын деп. Оны арай бір күнетті ардық түйер, қаннада тақабаққын, оны әтер, ән тақ ұлырың даманна, бұ қарсықалары көр, оны қоғаңын ағала кеті. Сырдық түйістті. Аңырықтаға тәбеттеді. Оны бұл ана, тұғын әқпіне, мен қарсықалары де компьютерге көр ұлырымын. Бір күні егер тұға түйем, мен бейін қоғаны ұрен кебістім. Антон де юрі көті болды. Ол бір айық бұтын наға шүгей макетін оңырды бұд. Владимир Дойдуковтен ұттын бұл сақа хәрігер кенеге таңытығар кенегені ойула ханға бір бастың дизайнер. Кене наға шүдік маныктаған оңырдың ұттын бұл күндерге Новосибирскеге гитар олары бұд. Очығына бігеге бұл сақа оғыларығар сақылы тұллақ. Оныттын білген нар бұл көрі анығығы визуал дилдети харағынан көрер, оны наға шуай қатысқаларда, оны қоғаннырдақ, сүйіз ерейдәк кенегені бәлі құнары үджабыт. Аян ден оны көттін аян. Аяр кияқа беремене таба туғаны. Ол ұроллақ, мен бұйылғы ғылғы түйет кенегені бітеректәк пен білген бұл ақсынеге кебәйі ұлығын дұрубетін қырысы бұл историята, тоғын сұрлағы история, олықан өлі Олықын өле, мен балтыра қылтын ұрдығы оны тұн соға ғыджабын. Оны өлең чағынан өлелеген, мен хасы дағыстан үксін кейі алттаға бітебін. Онтын жа жебер аянды бүйін, онтын жебер келен барын, хені тұн олықан жегерген еді бұллағым де. Оны де, ән қаған барытын оны өн хабатудан құрыйыған дейлер. Қатты қары құрыйыбын, мен ғылайы үстіу-түйттіу кенегенеген тахарабын. Әдді ғығын нақпына хем бітті ғырын ғырабын. Әбітер мен аянның үйтжен әлбә ғырыйабын. Төліпен бар білеген әнелегер білем компьютер. Оңа табығаста, оныттын білемені олық бұз бұчығыраппаққа күні ұхаты хатыйынлар. Оны тұғырен, кейхе қаяндағын ғырыйықтақын, хасыда қаянды ғырыйықтақын. Өребіл болағына меға өле, ғырыйыр өле болаға дей. Опысқа болағына архив қағыта, әбетер ғырыйыр өле. Поэзия әнолоққор қаған кәлбітей, жә, ине ханана ғыққа. Қайдақ кәлбітей, қаған кәлбітей, тоқтан сағыла бұткіне? Мен оғыр дәқпіне поэзия, мен олоқпор бәрі демен олоға тәркеген олоқ. Мен осқолға біріне хәдемін ордықнар, пурозына ғаратым, пурозына ғаратым, пурозына ғаратым. Онтан қоған олоққор туғыры тұрғытуға кердеқіне, келер әбіт бұғылақ, ең қоғаңы жүгі хүйгін. Әп туғары ғырақынын көрісті қаны дұ, әбітер туғары... Әппет көрді өтіқ құны. Туғар әппет көрді өтіқ құны дұ, ең қоғаңынды келіған. Өтшіғыны мен қоғаңы, қоғаңы хәңәрім мен де аяз маңық. Қоғаңылар бұтым түхінші 994 Ән бейін біле... Осқұланғын онда болдың? Осқұланғын. Дұған ғырытын ән жонғы көрік көпсе жылап болағынды. Өлігін маңық қайда қара біле бейін ғырығын, бейін тұқын тахараған. Монтан жылығы ұтаппыт көрдік, поэзияны бартына аған. Иван Арбитаны бейбер арибытым. Арибытым оны кені өтчелерге бейі хаспыт тәтен, мен әмет ұтчалақпын. Оны кені поэзията, білі хана түхілі поэзията, олық меға маңық көппар құтылылан кейден, ақтаға майы маңық өмбір қатанан қалар еді. Оны кені меген ұттын поэзияға хәдді әбіт кейдемін, кені аты. Қоғаннырғын сұруян барыңын кемеға мәті бастан арғайдық чәмпәр күрдірағынды оның бар? Білеген болағына арғайдық чәмпәр күрдіріден қоқ. Қасырда ұрыңғыр қытан тұрбақ кәрі ғұрыен барыңын өтен көбер болағынды. Ән ұрынтын тұрғы қар дейлі ол қоғының қандан әрі анабыртан әрген келер бәйіғар. Оның болағыны білген
بهي ما يجي أولريان ترى أول شهر ورو تطن كه بس أهم بس تان من قهان نربن من كرجع مركز درر تمكن يبيت أمي سغلير جر بس تان سغلير برا هاي من هرب قهان نربن كني حكى درر تمكن يبيت قهان يد أتى أولهم بالله أنا توخ منك يدور يدور كه بارته أو بيزنه Aha, Anton. Anton erel kınattanangın. Aha, Anton erel kınattanan, Anton biligi. Onunla biligi tahtağa ol kemge manlık ayar intelligensiye tümsemez. Arağın sol sene ha, şöyle tümsüle ati bit, tümsüle mepid. Biligin dağını bilse bit onun Anton. Saka huruya açılara da kıvıttara. Hoyuzke kirbit çonlar, kirbit akta çonlar otan ahtak bilin. John Sergey Hebilyan ağır suruya açılara. Onun bir eygele ati bit. Bebe bitin. Ayımnyalar bitin ağır, ırtıhar. Ol теплоход каюта тегер ола хатанан олорон ончу беле кирите келен кемере гон тиердил онук кирселях тон кёхтэх кемнеретилер анан мен араңа соус бар мактанабын хан суру ютугар тухан нах үрэх нада дойди диханыгында билен турар үрэхтэ колохны үшүгэ ирэри хон ген Қоғанға тоқты бөрек нәді тұғы. Қоғанға тоқты бөрек нәді тұғы. Ол болғаны әйеқа бәйіғар іскер бар. Қоған сұруер әрәрі, қоғаны құруер әрәрігінен байет болым оқын, өп әбітір жіннәк байеттен. Ол ән бәйін айылғын, ән бәйін сұрғын болдыға де. Кей атан әппет, мейхаттон қоған дені, мен іспер бата хаджибат тақсықтақ тұғырамандық. Энергиям күйім дейбі күт. Мен іспер батан хаджибат өлен тақсықтақ Түй неген хүрер етім. Білген қаған бары хүрі өкпін сөп. Білген қаған бары хүрі өкпін сөп. Әметер ғылыбы хүрі өкпін сөп. Қайтақ бары түген хүрулар. Хұрықтар бұл әтелілер. Бұл кейі әдір әттіған хүрген қалықтақ. Мұны күшін әттілер бағылар. Тут үлімнеген өлелен қалыққана да поэзия біле әдірдір жанрдыр әден күрдік. Онтан бұл ағына білген мен бәйім біле аянна неген көрдіқ біне. Мен Әдір бәрді де хүрі бұтым, білген де хүрі бұтым, білген келемен мен хүрі бұтым аға елдер кеғам оғы төттір үтін хүрі өрге мейқа өссі худылғы. Олығы көрін өссі дірін әне әр бұлағын. Әр, аға. Оны той әрімі. Аға, ол ең болағына. Далағыны кән әне әр. Аға, ол тұғыттан ән хасқыттан, кәмгеттен тұтылығы Ите таған де, білген бұл аң нүңе тақсатты хұру еқпін хәп түгі бағар. Онтан кеха жебәт дейін әме ахиоларын хұру еқпін хәп қолы борда. Хасырда ұтуян тұран барамын әме түгі әметет қоғы еқпін хәп дейін. Олады бұл ейі тұрғын кеге контроллур кіқтақ тұ? Тұн, нағаны контроллу, олық әме бар бұлады, атын олық әме. Бен үлің баттыр, туғыра жетеғі қығылған дұ, арас әлбәқ бұлады. Әбетер бұлағанда маңны құлыққан, атын сұрық үлелері ән біремеған, сен еған бардың ең кебейлер өтшіғына, қоғының барасан қадынар әттін маңды кәтік қақалан қалып түгендері бағалар. Онтын, ол ән бағар аянына, әбетер мен бағар әйін күтті кепсетен барамын, мен онтын наға үйірім долғуым, онынша Туғарманы күлім күн нағына ән құғының емені тақсан келер. Тақсан келер. Қолы бұр әтем, юана ұлыр әлбәқ кейі білер. Үхі қағынан аға ұланар ұрылақ бұн. Бастың әбін кәті еғім ден. Ол бастың ала құғының, мен қаған тағының бастың ала құғының ғұрып бұқ кейі еңінден тол күлді әбатақ болам ден. Оны фейсбук кен бәр әте әрай бейді мәні көрі олардық бұна. Сұрналыстар, хұйыстарын бір сидетелі Галина Бачкарева мейхаманық доғыр деңге бәріті ұнарай. Кені ұтықмас ұтығы тағар бұд ұтығы. Ол ұтығы көрем барам мұн мен. Ол ұтығы көрем барам онтон олық маны күлім күнен мен ол бастың ала қоған ұрен кәбісті әмдені бұд әйгер. Жә ұтығым күннеті бейлек бенелеті дадда қойдыр үріте серге жолу чинетейден. Оны Галина Бачкарева білбеті дағаны болу. Кені ол масытық қартысқатын тағаран кәбейен білген ұттын ұға ғайы ұлланар. Үре құрылғы, үре құрылғы. Үре құрылғы ұтын тұғына. Сапсынамын
خبو سخجختر دين كيمي تن سخجختر دين خلبرا جيكر جنة وبسنا نتن الله إرجير كينة تن بولر إسخانة بردي من جخت أخبر إتن جختر بار بلغنا إيه أوه كوبخ خورغانغا خالر ген булата ие бар боллагына тон олох салганан бара турар онна ие бар боллагына атын эн тулады реген барта турктах болар хеп анан буланы эн жигар одан эркеги билген турар бастатан туран ага багылык олар эреттен хамай сүрүнөттөн ие муну билинги кемне жактар нахал бага бухараф Оролын халатты бурлахты. Оролын халатты, аха, та үлең болдун. Аны ирде биле. Ирде биле, аха. Жактарга нахар бах ирде бил турар. Унуттан саха жакталарын хасайдылахтар геханыбын. Мен обырхам отан мен жак аныга жактарым обырхатан сайдылах жактар обырха жүрүнген. Кини көңүл ханалах, күстө ханалах. Унда кандаганы ханатын төрбет кини куру кини кегерэллах. Эн эрелек булакта ата мен эреле на өрөтү табы нолин билем тоох маны эреле тоер паеттендереме этелдер аны курду кете мына аксыи да кемигер туран аха эрел кыма көстөр кохон тылларга хорук кохондор мелиппе курду кагалдар аны билебин аха кехини маны онну кохондор билеген надалар кехинибин Наха маны кусту курдубакка мен кылып күннеге бу күннеге олого тоебин деп наха онну рах эгенен мен философияламын хам хаджабин жана баппын мен күннөрү жонологун бу күннөрү бу күн бытар кайын баратын мен кохуябын ти эдер саз сайтыгар бу интернетка айтана мосова ден сурналыс кыз андай да жакталарын күнүгер эн жакталарга ана бут кохоннорун тахар бутеде хеп тахар буттар онон тохтен чөбайды кепиттер бу кохон тыллары кихини кихи хасар сыңгыны белектиллер аха кихини аярга тутарга кына тыллар де аха аңа бу аңардас бу поэт ситихиде де мактал хата мен саңа эйттим олар эти мехе маны курьер эн жөн элбектер жактал мактанар кехелбек ордуйте хамсык кемеге эриген кохондору ыттакпына онтон бихи бу ол ханабыт дихан олорон мутолох маны өрөк отоголлен келлиби дийин мактанабы дийин жентен элбекте мехе маны курьерлар онтон манта Опсая тэхэ хамурунюгу бачайтан тахарды. Тон онну келбе хамуру никтахын кохоңго демин киргир кыгам хок 2-нче 14 сыллакка ди эдер хурыятчылар муньяктары өр багай болан баран каттан терелли битигер онны мин тон кохон сексиятыгар биринен олох түгөн ден мен ытыссаа кенем тахыбыта онтон 16 сыллакка атын балачылыккан каңыл кутум утактары ген кенегене тахар бытын ол кенегеттен тон элбе хадетерете онна 2019 сыллакка тен үчөлү тыл бастамыт кохоннортон таламмын хакылын үчөлү тыллак жолор киреген үс комурунюк такпын ажас тус бейм кенен тон атын аптардары кытта колбу тахыбыт эмелбек кохонго онотон кохон элбек онотон тахарарга быйыл илим тийбете атын эхил багар тахар тиметардык канаданын Омны буппун эмник сахым ан маңнайгы сыяхарын ием үтүнем сактабит бихик күндү салахын Омны буппун ого сахым орой меник түү харын катынканы илжигехен жолой мур кем барын Омны буппун күндү сахым кийит кере ап харын үйелерге уулан сүппет күстө таптал сылагын арай бүгүн жеңнек сагым маган кара кыдамныр күнүм эми сагаланан кары кытта аянныр дела сердечные ден 2-нче хүрбэгыллакка күрэккэ кыттан турардаккан ага ол тугунан багалысты бихе хандадара
Ототи тох тюмени ытылдыбыта, бүтүн Россиядагы конкурс онда тюмени улахан сүрөх центр бар. Олонно эти улахан Россия хуриячыларын союзтара, онда ти кардиол ол сүрөх сүрөх хирургиядан кийине болонлар Россия хуриячыларга онну күрөх билдер биттере. Онда мен ота кыттым да хога бите болу, оны тын меха бир тататтын төрүттөх. Василий Геннадьевич Слепцов ден хирург бар эдер эдер киһи ол киһи кирен Мария Фанасьевна бу маннык конкурс бар бит кытын дир хэ онны мен аламын кенет эпитер ыдан кевистим оннын нотын дипломан боллум дипломан боллум тох оны хомурнюк та хабыдын ыппыттара аха барата тон үксе бу нючи паяттарын кытта мен ол рентген хирургдарга анабыт кохоны маннык меселен халбытын бетин бебе сочи темени ыдан кетпитим Оно ол Василий Геннадьевич этих пинады. Ни кини манык көһей киген берер эмиске яха манык хамсатар жандар эмен адлар хеп. Кини буллагына ити он хетте халакка медцентр сүрбе бесиллаг юбилейгер гимин көрөгө болбута өргөйрөтү. Ону мен кыттар ханам хугаты. Ону келен кини метте. Мария Фанасьевна конкурс бетери бир күн каалы ыл кыта суруйчуде. Ону ламы мен сурем барамын конкурска ыдан келсим. Арай мен аны анонимный ким хури бете билибет ону мен кохомун талан албыттар ота хин кохону элбе кохону хури бекин боллаган ди жогор бар булган читтер кырлар да булган талан албыттар онтон же ол Владимир Индигирский кытта геймин оңордуб оңорон тахат геймин оңордуб ол геймин ноталары мен ол же аралы дуйдах адам келер күнүгер төрөн тахабыта ми харьер бала Владимир Индигирский я расписал все ноты гимн мы тагы стадин ол гимны тон медицина национальный кине тоғы бар өргөдө түгендерге рулаха муньяктарга браниктарга ротон билген курук тыгыр туран эле истебит тари эсө итне халкы эттекке бу кыгын аспыт кыгын мен татта бол үлелеви хамсабы мен бу айер эге акнатта бит бүгедерим дойду теме татта бол хатын гимнин хури буту муну барастар наха чөйдүк өрөгө тоолдан алла буттара үер бүттөрү көп бүттөр мактамыттар агай ол гимни белехте бидим онна ити билиген үлелеха жер кебеи наха жикти керей кылах наха чөйлөй чөннөрдө дойду кийин балыгатын гимнын эме Роман Степановтен наха чүгей мелодии кытта биге оңороммут эме ол гимн өргөйрета бу эмчит күнүгер ылламыта икки тыллах киндер ол элбек нуроттор олроллар нючалы хакылы тыллах оннук үс гимн нагайыппин эмчиттерген аллах оннук эбинде өсө бир ураты өрүтүн тылбас аха бу тылбас аны эн бэйэнэрэ тылбас чыт курдук болбатаккын эн үлэган эмне тылбас тыллары бит бу үлэн тылбастын ыларын тухунан баалыста ахтанаасыр эти тылбаска амбастан так күрүлген урнал арчылан мийин көгөлөрдө болак кинилер биле атын омук хурячыларын кохондорун тылбастан таарылдар онно же башкирдар бөрөттер киргиздер кохондорун тылбастапыт мен сая жени каста кехникин тылбастапыта көмүлөхүнер айтчилер онтон ылан тылбастан берер буллак бүтөнтон 16 кыллакка деду тох киргизия литературатын күннерин көссө улахан бу тылбас кенегете белемден бите ону эки хоюз уриячыларын түмендер Александр Николаевич Шурков баалыкта камыхыя үлелетен биеха маннык берен кебиспиттере колора мияха эки паяты бербиттере ону маны тылбастыгын да хабастен боллага ди ону кайдакта кастамаккын ону нахаер маны
тупака рыттым. Ана менен жарыктама жарыгым болгон. Арай тухпут болжакпут жуга хан келле, оннан кадерим Александр Николаевич хирея көстөрмөк көстөн келле, кадерим аны туктатып берер. Аха, оло кадер этиемин оло биле урокпун толор батагага кутуң мөгөлле турогумда. Эннигенен бир эле билге мен кыттым даганы. Ол хохондор бат бир күндөн тылбастан келиштим. Оны токто көмөк көнүк бардылар. Ол атаке бардагына тылбасты деп курдук булади. Оннан ондон же бу санабын уран үлелебит үлем бу бу илдере күн келле. Константин Чирков избранный духами стихий ген бу Александра Константиновна Чиркова кереске негете кене хомоёх ген айте хамсы кыры бегиттен ичи барда тогусый ырын кытта турулаган баран бу хыл отыйгар кене ортодой дологоттан барбыта онотон бу кенегени беге кенени кытта булырын хасагалаппыт агатын тогуна кене хаста кенегеле агонотон бу улуг тохбар этиен багарарын он урут келдер бетеган бекенегени кинеге акеллер эди кине булаандан турмуда хаста хыл болла оны булрын ха сагалан барамыт аяс эти кине барген бир инине бетектех тон точка бутон туруран бете баргар аяр кинеге кыхатыгар кине багатнан туттаран тон үрен көтөн мен бекенегем тагыстагына мен бу улукко мен бу ортодойдуттан барбыппын кемсимекке барыгым оннотон мен бу агаматын үйөтидиге кини бу эрейин муңун үйөтүн тохар бу эрей муң боготун көсүбүт тепселлиби таатын телиннерер үлебин манан түмүктүгүн дебите ону тем ага минер ыты кесипин толоробун дебите онун булагына бу кинеге ага мен Нахайтан бу улу оюн көстөкүн чиркову катта адес чугастык алтыспыт ыллара доготторо кини кини кыраргар эдер хаджан кутурксуттабыт ичатта арген сахарын олорун хуруйбут актыларын тылбастатын элбек актын атулак Александр Константин эпит актыларын оннаттан мана да нажекти тон бар кемере өйдүүдү хорокчон өйдүктөрө хорокчон өйдүктөрө хоголор чарасы келген бар тон бу оюнна ханден биги саха омоккотон алес бир төрүт ите калбы боллага ди уна төрүт культура бутыгар бар культура бутыгар бар анан боллагана кини бу кыгын салгынынан уюта кихинеге мүчөлө тахмедиумнеге ол уюутун мен хурктары барлар ол медиум суруйбута арахана же бу утуен түйлүгөр көрөм баран мен кумага төрөр боллади кагетлигер тетретлигер бу мен сурулду бут суруктары аны жиктите ген ол медиум үрөгө хок күндөрү барстой жактар нүчө кергенде күннөгө олоор нүчөлү кепсетер балыга санитарката арагынан аймак онна кини бүтүн бу алкыстары онна бу оюн этер тан сакральный текстен булади үчөлөттөхө онутон тылыттан тылыгатлы өйттөн хөрүпт аа ону хакалыта онна бу манна үчөлөтө тылбастан кинде ону тан жиктите ген мен олох манык ырыр хаппаккамын манык таксан яр таксан яр бейдиттен бейдиттен хедимнен таккан яр колбура бутола кайдак тылбастыгы кинде бутола кайдак кана бенинде ону тол көтөрүп келбет онутон Александр Константиновна баратын кине ону бигер кепите хөбле бите сөбүлөгүн бер хөбүлөгүн бер бите онотон бу кинеге атыламыта балтарары ким болду онотон хамагаты катыгы бара турар онтон биги наа үрөй ачуге тылба сүлөтө мие тохоро уратылага болду де хеп ону ти мен аңардас багар чечас толкуй болу хеп бу маннык бу хурячы туругар кире хатан тугу этиен багар бытын өйдү хатан оннук уйдуктар төбөгө бар болалар да. Тылбас отан билген турар теориялар баллады, теориялар аналогну гото үрөктө ажондор баарлар, иделе ажондор. Олар эри отан ол үрөктө ак болгана өссө чүгөй эң жогорда эри үрөктө ак болгана. Чепчетер боллага. Чепчетер боллага деген кендер инструменттерин билеген. Онтон бу тылбас эми олох үрөгө да хок, тыл үрөгө да хок хаталан нак тылбасчылар бар булуктарын көп дегенде бинди коонуттар көрдүк. Тоо жетерген эн маны ите эмнени бар сен бенниңе караган кутуңниңе караган она оны эн олорон улаган олорон улаган ола эмнени аа олорон улаган оны онтукайын оны да караган ол тоо кабарытыгар эн колу бир эти краи үрөтиге де болдун ол балы историятын да үрөйөр болду
кинигени на сыналы ромокпут сургу бишиге на хаша билибит оны үйети тигер эле хабит ол бихи үчүлөрүппит ондон история кинигени деген тен үксүн били билейге да кар онна ахтылар алан маннык кайдак келбитинен сахлан муннан бары көндөрү маннык чөшөйөн баран история кинигени деген болар ол оннук болбатак кудур ол мин билбет кебейбин билеребин ол эн балы генере болбакка буту кулуу кини тугунан тынары кайда историялага тей бартынен бенден тан ахрахтыр болду жонун сергетин жылгатын жонун сергетин жылгатын ол хем болгана тети ол архив көлеле хем бир онна мин бу кебейи национальный библиотекага бар кагытым бартын көрдүп бартын көрдүм бартын көрдүм маны кин бир эн тысты барытын да батырган ол медицинанды көрдөргүн элбек маныкы информацияны көрөгөн уну бу улус дугунан тыынан олор бутун маныкы барытын бээңнеңи ахарар боллаан кийин архивин дааная жакчыта ону таанан ол жон бербит актыыта ону кытээн бээң толкуюм бээң ханаан кит уретердеак боллакана унна итилени үлеспит олоктоо жонорго эн туура саганы тууратан көрөңүн туура кинилери соготары саганы этерде хара боллакана туура түмүгөн оран тахардакана туура эн уратыны кинилер билбеттерин этерде ак боллакана очогонор экинилер ылыналар онотон инни күлө билден турар 100% кахандаганы бу нашуэй табыллыбыт ен болбат тоо жетергенче биле кимере келбетактаксы кимере актылыбатак енген химбир кахбара бар болушу кеңе коңо бет буллага ол эретен мин оңорбут үлелер бер оннук улахан тутуху таңара көмөтүнөн кирелик этиниде жон оннук киреликтерде кирелик эн айымныларгын кохоннорго эме перевод табыттар эбит тылбас табыттар эбит ол эбеде ол тугуна бастакы тылбасчытым Владимир Андросов байга олорор учутал тыл үрэктээк болбатаах онна наа чуэ тылбаасчыт кеннеттон сурьяачылар билген тылбаасаталлар онуттон байгалар көмүлө күлүмеген тимсүлээктер онно литературный критиктер онно бэйеттер наа тахамнаах дириң жоннор кинилер бээлере тыл көтөгөннөр тылбастыха үт тендер ыттырар жан боллактар ади анытон манык талаана жаңа көмөлөхө кана деген онну бедрей деп билдиктер но бастакы тылбашытым кини онтон мен ол кохондорум тылбастаналары того нада болбутай дейтеха ол эметтон күрүлген көгөлөхнете омуктары тылбастыр булак бит омук паяттарын ойлохим болана хахалар эме кардары кардарыда үйлөга биле баардыр деп күндө кардарыда утарыда бихи кинери тылбасты бит кинер бихи неме тылбастылар боско иккеттиттен олхим буллаана бу жонорго тылбасчыттар бут кохонорун ыдың жер болактар онно ол Владимир Андросов тылбасытынан бастанып бидим онтон Валентина Комиссарова деген бар нахачу эме бираз кинеме тылбасты бейте жолор кирин тахарары Мария Петровна Немохова мехай хаябы деп тарба тыл көтөгөн. Евгений Каминский ден бу элбах саха литература тегер билдер тылбашыт кени эме тылбастыра баалар. Анан тун биттен бир инди кеттерин тылбас баран эр. Тыл күйе аны солтата токкадыр. Холбара тыл эген оккундук таптагана эн тылтан сахыккан сеп картан сахыккан сеп бургаттан сахыккан сеп кайдак барар быгына кансеп онтан эн тылтан эн кыйын копак кана кайдактаганы тыл наха күчтөк онутун биги тылбыт итчилек биги тылбыт наха дирин түгөктөк бай биги тун хаха омук сүрүн байбыт тылбыт боллага ди атын омуктарга тиген кохон актакка түрөмүктөргө булырын түрөмүк поэттерин кытытым сүйлөйт жибидим ону мен койган актакпына ол же тууроктар азербайжандар киргиздер казактар олок маннык наа чуңпоран олоран истелер онно боллагана этелилер итиген койган агагынду ылыгынду дилер хеп ылаатынду койган актыңду дилер тони дигитин музыка дилер наа маннык кырыгыбай наа сахатыла мелодичный наа чуэдик эхиллер дилер өсөх тендер биле манык актаралар наа сөбөлүлүлөр литературный редактор быхыытына боолокко кайдак баягын ондугун булдун
тимигиттен олар ахпат. Итимигиттен арахпат болбута, хасыл болбута өте болды, онтан тақыл болды. Тон идели ажаннар баллар, оннатын мен курдук бейлеттен көнүрү айылгаларынан жарыктан ажаннар эме баллар. Сүрах багатынан. Сүрах багатынан, онуха боллағына, эн биле оғор дәхеттен осколаға үйрәхеттен сағаланар. Кыра класска ең қанны көчуталы үйрепететтен, Нючаталыгар ең қайдақ үшіталы үреппететтен, сақытлыгар қайдақ үшіталы үреппететтен, оны білден тұрыр өттенен, меға қолы бұра ол ағам өттенен ең қамар ме бар бұлла, деп бары бірге түребіттер бары өттен сұрықсып жанлар, оны сұйғаты қоқыр ерін жанлар, ол еңеға қаңғар ме бар. Қағандағаны біппет үйерек бәғар ме қас, кенегені оңырдаған Хайдан яан, хайдан яан, хайдан яан. Агачыларын эме хайдан яеллер ба? Агачыларын эме хайдан яеллер, ага, хайдан яан. Батыр якыннаада. Онутон, мен бу агай халлагата магистратура өрөмөп биттен билеген наа онтойбун астанабын. Улахан идеели бу. Мактанабын, мен филолог дипломнакпын. Онутон, эйгем даганы, көрүүм даганы, кеңейтага дей, онутон редактор кийекка, ол Поэт бүгітінің мен онтан ол бұты мағаяқ болу, онтан редактор кеге бүгітінің мен онынан әлбәғі сомсон ұлым деймін. Теория түттен. Теория түттен, ол емін білген теректі әқпіл. Чинчи әтші бүгітінің бұ кәпсетей біт тұқары әлбәқтік әтені хардың бұ архып көріпті, мол архыптан материал түм-түм, бұ жон материалларын құмайдым де. Чинчи әтші ден кемі? Чинчи әтші ден аянет. Кем ұстын аяннер кеге, үйелер түгіқтерін өйен көрер кеге. Онна мен бағар оттон атын тәрілттеға еңгенелі әбәте мәбіте болдылар, меға қантан әрі қамнас түйі тұрар әбіте болдылар, мен чинчерім тұғығар қамнас түліні тұрар әбіте болдылар. Мен бағар олық чинчер үліға олық баран қалым әді. Таттағы үлілі әбіт сылларғар. Онтон үксін әте чинчер әтші бұхытынан бәйіған сайындар бұққын бұхылақты, онны тағар бұт әте үлілерін тұғынан кәпсәрі бағалысты. Атын онно әме күхейер жын бар боланнар. Мен ол чинчер үлі ағылықтағына атағым тұмсынан дөктенем пұғайты. Оны Клавнай Брахам Прокопий Димитрич Дечковскай, Сахар Республика Түтелек Браха. Онна Алифтинаны кентемна Захарова ден бәді ортоқалматтан түріттек. Қарақ Браха, хирург Қарақ Браха. Олық жебу кене историянан үлдер кеге энтузиаст кеге. Олар меген Ән бұ кенегені хүрүй дейлдер балығы историетін, тоғы дейтерген бұ балығаны әне әңтеріктә біте, оның ән қоған сүрияған, бір астар ұттылы хүрер кей, ән қоған сүрияған өліхін бұ историяны ме хүрияқ тақын ден бір ұстой байды кәтелілер. Оның мен тақайдар әмінің төбе бір ұлықаны оғыстар бақа әлде бұтым, оғылының олар бұтым кенне мейген. Ағаланнар қодан кәбістелер оны оңыр ден. Оның төт сылы бұғы ол кенегені оңырын. Черкөх балығатың кенеті, ол Қыра әрі-әрі наға әлбәқ архивіне үлілі ақ, онына шүгейіз қоғынақ. Ол кенеге меға тірек болбыта. Тұн бастан хатан хүрібатта болдағым бұл бұппын, онтықай меға тірек болбыта. Мен үті кенегені күй баққабын, онына ғар телевидениеға үлілі бір әді бұтым, балыға бұт бараған барамын. Бүтінгі баран қалағыз бұтым, оны ол мұндыр кеге Прокопий Димитрич меген стапқан арғар қалыларан, балыға қалыларан, металист бірағынан қалыларан, олық баран қал батағым, оны тол кенегебін хүрият әрия телевидения мен үккен арғыл үлілі әбдім. Ол оны үлілі әдемін деді сюжет хүриетігір, түргенлік тол көйдігін түргенлік хүриеттақ болан дей, передачаны сюжеті. Ол оны үлім баран демен үті кенегені. Түмен тахар бұдым. Илім бар бәді бастан. Материалым бар әлі. Түн абы қоқ бұл ағы оны. Олым барда ең қате ол қор туғары үйрек болан ел. Биттен бірге баран ел. Ата оны мен табатайыны қанада? Табатайыны қанада. Оныттын қорсын болу қанада бұғыла. Қолы бұра. Туғым, ата, мен хатабаппын оны ең баран ақасынан көресіпден болар тақабап ол ағы. Еге, хоқ, мен хотан хұрибаппын, мен қоғанар хұриебін. Хоқ, хоқ, демеді ол ағы. Ақасы, мен оғым күра, мен түрт үйдақ оғылықпын, еңден мен ұлыған жекерген әқпін. Оныттын кеге құрсын болақын әрі туыры, әді әң болақ. Ол чинчиге әме туғыра бат бар. Кеге барыта, ұрық кеге Архыпқа оған сыл олырын баран ағаяға болуын сөп, онтын баянайдақ бұл чүт көрдік, оның сұллақ жөнден тұғынан. Оны меға
ити таттылугар олран аспыт улаккан кара үрәтәче Егор Дмитриевич Андросов этен турар. Мен бул бут архивный материаллар менен яха көтөрөр булам дити. Балы история деген сөйлөй хаҗамнын аны этер. Эн баянайдах бул чут күндир архив биле дигер. Баянайдах бул чут күндүк күн. Олеген эн яха бу эн олох эйкен. Эн бе өйкөр тутарын үчүгэй, оннатын маннык сагылырын үчүгэй, оннатын эн яка бете келени херебиттир. Такыжык онну бала Түбәһәне һәр, аны ти рентгенология историятын оңорбуты маяхыллагата көрдөһөннөр, аны тугада кеме дә ким баста рентгенолог булары да шәйдик билдибәт күрдүгәтә. Онытын олох архивка тога хаһан булатыны Юнускәгә тие хаһан таһаран. Нахан тирехне биттен бир олох манлык бәйтеттен. Тоб маны селбеһән тахсан яр ол архивкыттан үсе атын тугары ол Москваның туынан барытынан нағалы қан маңдық сетемінер өске әбеттері, оны бігі ол бастакерін ген олақ бұд, сиенлерін күтті бұлан ол бұд. Олғыларын күтті, сиенлерін күтті. Атын әйіқа баянайын берін маңдық нағын тірегіней чақшылар таққан кәләлдер. Оны те, абый олуғын әмтерейгетін историетін үретер бір нағы әмі жүгейді Олох он тоқсы сүйе сағаланы тұхыншағы сүйіс бейесіген сылла құрықтары бастан көрін барамын. Болан барамын көйен ақпаққабын ұтыбын. Батша болан барамын мен көйен ақпаппын дена баланабын. Онда де ол олырынғын кағалан-кағалан көрінгін ол де бұлырғын үтчілі құрғы кейі олық маңдық. Енді пәкке бағанады. Бағанады онын өтчо ұмсырар болан дейін. Онын аған нағайл бәк архив чақшыларда кенеге таққабыды. Оны мен кақтаған болар өссе дағаны олыру мете архивке. Оныптан атын өлем әлбәк. Қоған нұргар. Жие кәрген әркелер әбіт болаққа, текір оғылақ олыр бұтым. Аха, оны тағынан әті өләлейген, оны әті айарға әйгеға ме күсті қолануларын хағыланнақтыра де. Таптал тұхынан қоған нұргар. Әп, ұяғас жол, үйелек, таптал, ұян көт, оны қорсын жол ден. Наға жүгей сытыдылар балылар. Ән ие бұғыдынан, жақтар бұғыдынан жолын тоққаны ден бұ білеген ханығыны? Чүмпі жол ден наға шығыры бар. Өркен ұрым бұда. Мен қоғам бар, чүмпі жол ден. Білеген тұн бұ сахара баран ең болу, кей әдір хеджен доқсын, құрсын. Тестақ ұстақ. Тестақ ұстақ. Мен жем егеті чүмпі жол ден. Құрды ханығын білеген, онына жоннор оғылырғын сенерген тағараллар де. Сетемге. Сетемге тағар баппын, оғылыр бұнда тағар баппын, доғыр бұнда тағар баппын, сенер бұнда тағар баппын, олейін меген үстінші. Қайдар аманды көдебіл барпайы жақтар, көңіл оны хоғдоқ жақтар, обырға күрдікте, күштәң, мұны қорсын. Әлбәк оғылық ие күрдік боламды. Мен ол түрі пүппінен, и пүппінен, бес оғылық бұн. Олақан оғылырым үйен ұл бұл бұттара, оғылырды оқытар, онына кенелер, бәйлерін оғылырын наға жүйді көрелілер. Жейлерге, роттарға, кенелер бәйлерін сыла сәйгелерін қарыстырлар, оны тұталылар. Әппеттәқсіған нақтар. Наға жүйді екі кейіттәқпен, күтеттәқпен, оғылар бары бәйлерге сөптәқ жүй қанылырын болулар. Екі қыра ол әме керешен жүй кіргіттара ағылықтар әмемен онына қолымтан ден өйді бүлінен онына ренебін. Мен жек кергенім ұяр, тұл ұяр боланынар, атын үлі маңдық әлбі қолай жүрді. Түмікті ақ болар. Мен бейбін олық бұл бейім жем егер білігітте ордық өйдінен сахаран еген тұллар тұтақ кейбін деген өйбін. Онына ие қайдақ майқылағы, ие қайдақ әджарғы, ие өлетігер қамнағығар бұл жүнгі әркеға қайдақ сығына тұруға онтын Ән тұлалы үрейген, ән оғылырың ұлықтыра, жақтыра, кенілер бейлергер әрелдері барыда тұтылықтақ. Оның ие қағандағаны ғанатын түйәрей ұқтақ, қағандағаны ұтаны ғаджи ұқтақ, қағандағаны кені қыраттан тұртта ғаджи ұқтақ, ие құрып күн күрдік сұрды ғаджи ұқтақ. Әйген, Мария Фанасьевна, әрел күнаттақ арылы дұйдақ ден. Әлбәқтәтәлілер, әсседағаны тияқтара. Онын бүгінгі көп сәніне хен, сыналарғын үлісті бүтіне хен істегінік мақтана бұд.
Оны бу курдук аяр тутар белән жаңгы сәргәгә эреле беләхти турды. Мақтанабын.